Fundarstjóri dómarar, andmennendur og gestir. Hér sé ég að einn af landsliðsmönnum okkar í handbolta, einn af strákunum okkar, hafi selt silfurmedalinn sinn frá Ólympíuleikunum í Peking. En bíðu þið við, haldið í hestana. Hér stendur einnig að hafi verið Sigfús Sigurðsson og hann gerði það til þess að létta á skuldum foreldra sinna. Wow, stöðu við prentvélarnar, hvort er það? Er Sigfús svikari eða snillingur, krimmi eða krútt? Þið með ekki bara skipt skoðun, hvert er almenningsálitið? Ha? Þetta ég kannski frekar að spyrja, hvað er almenningsálitið? Góður fundamenn, það eitt sem verðum að hafa á kristaltæru, þá erum við fjöllum fyrirbæri eins og almenningsálitið. Því annars munum við bara fara að hugsa okkur í hringi og gera hlutina flóknari en þeir þurfa að vera. Almenningsálitið er ekkert annað en skoðanir einstaklinga. Skoðanir venjulegs fólk sem það deilir með öðru fólki. Ekkert annað. Það að tala á móti almenningsálitinu er því að tala á móti skoðunum fólks. Og í kvöld skiptir yngur máli hvort þessi sammála þessum skoðunum efnislega eða ekki. Hvort þessi sammála skoðunum eins og að flugvöldurinn yfir í Vatnsmýrinni eða kynþátta hatið sér slæmt, það kemur málinu bara ekkert við. Þetta er ekki kjarnum það hvort liðið getur komið fleiri dæmi almenningsálit sem að dómararnir eru sammála eða ósammála. Í þessari kefni ætlum við ekki að tala það hvort þeim alltaf að fljóta með strömmum eða alltaf að synda á mótunum burt sér frá því hvert strömmunum stefnir. Nei, það sjá allir hversu fáránleg sú kefni yrði. Sú kefni yrði keft í norðurkjallara, í bláum skugga með eitt gott kaffi. Nei, kefni sem fyrir fram í þessum sal fjallir almenningsálitið sama hvert það er. Því það eru til almenningsálit sem erum sammála og það eru til almenningsálit sem erum ósammála. En það er ekki af því að þau eru almenningsálit. Heldur vegna þess að við erum efnislega sammála, eða ósammála hverju áliti fyrir sig. Spurningin sem allt snýst hér í kvöld er einfaldlega þessi. Viljum við að fólk geti sameinast skoðanir, jafnvel þó þeir séu ansnúr okkar ein. Það snýst þessi rökræða. Ef hörhippanir í MH reyna rugli ykkur rýminu og þyrli briki hér í kvöld, þá skulið hugsa til þessara spurningar. Viljum við að fólk geti sameinast skoðanir? Menntaskólinn við Kringluna segir já. Fjölbraut við Suðurver segir nei. Ronja, þú ert fyrst til að svara okkur hér í kvöld og því verður þú að svara nokkrum þungavikta spurningum til þess að taka af allan mögulegan rugling. Ef almenningsáliti er svona slæmt, af hverju látum við það beinlega stjórna samfélaginu sem við búum í? Ertu á móti lýðræðinu, farsalasta stjórnarfari sem fundið hefur verið upp af því að almenningur spurður álits? Heimurinn hefur aldrei í mannkyns sögunni verið friðsælli og það má með beinum hætti rekja til uppgangs lýðræðisins. Stjórnarfarsinn sem að byggir á almenningsálitinu. Ef almenningsálitið er svona slæmt, af hverju viljum þá að það hafi áhrif, þessu verðið þú að svara, Ronja? Við í Vestló vitum það manna best að til eru óæskileg almenningsálit sem setja okkur stundum einhverja furðulega staðla. En það bliknar í samanburði við þau áhrif sem almenningsálitið hefur haft, er að hafa og við viljum að það hafi. Svaraði mig líka, Ronja, svona fyrst úr byrju. Hvað er siðferði annað en álit almennings á tilteknu málefni? Kvenréttindabaráttan vann ekki sína sigra af því að einhver einn gaur satt heima hjá sér og hugsaði kannski ættu konur bara þá aukin réttindi. Nei, almenningsálitið breyttist og fór að öskra á réttlæti. Almenningsálitið er drifkraftur framfara. Það sem fyrir var rasismi eru nú réttindi og það má með beinum hætti rekja til þess þrýstings sem almenningsálitið setur á valdhafa. Góður fundamenn, hlustið á titlingaskítin sem að saumaklúbrinni hinum minn bera borð fyrir okkur núna eftir. Og hugsið, er ég tilbúinn að fórna lýðræðinu og siðferðinu sem ótvírætt grundvallast á almenningsálitinu til þess að láta sannfarast að þessu hjaleiðra? Ég vona ekki. Viljum við að almenningsálitið móti tíðrandan? Viljum við að stjórnmálamenn taki mið af almenningsálitinu þegar þeir taka ákvarðanir? Viljum við að skoðanir almennings skipti yfir höfuð einhverju máli? Sönnunarbyrðin hvílur öll á herðum hamrahlíðar í þessari keppni og almenningur krefst svara. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðu gestir, ég var einu sinni í áttundabekk. Þá hefði ég fótbolta, hlustaði á Mika, leiki Oliver Twist og klættist bólum með setningum sem ég vissi ekkert hvað þýttu. Á haustan fengum við miða heim sem boðaði okkur í kirkju og ég fór að ganga með mömmu minni og öllum hinum krökkunum í bekknum. Ég mætti og hálf hlustaði einhver kall í kufli sem talaði Guð og akkur ég ætti að hlusta á hann og svo fór ég heim eftir að hafa skráð nafn mitt á lista yfir meðlimi í fermingarhóp C. En síðan fór ég eins að velta þessum fyrir mér. Ég spurði mömmu mína hvort ég þyrfti að fermast í kirkju og hún svaraði neitandi, en ég var ekki alveg viss strax. Ég vissi ekki hvaða afleiðingar hefði í för með sér að sleppa því að gera það sem nær í allar manneskjur í kringum ég gerðu. En ég gerði það.
Ég ákvað að fermast ekki. Ég ákvað að ég skildi ekki að láta skoðanir annarra stjórna minni eigin hugsun og ég hugsaði fyrir sjálfa mig. Þetta var í fyrsta skipti sem ég tók persónlega ákvörðun óháð venjum annarra. Ef ég hefði ekki tekið þessu ákvörðun, þá hefði ég ekki náð að þróa mig sem einstakling á þann hátt sem ég gerði. En ég alls ekki að segja fólki ekki að ferma sig. Heldur vil ég skýra fyrir ykkur hversu slæmt það að fylgja einhverju bara því aðrir gera það. Ef ég hefði ekki tekið þessu ákvörðun, þá hefði ekki orðin eitt annað heldur en lélegt sóknabann. En ef fólk hefur sannan áhuga eða ástæði fyrir því að ferma sig, þá er það frábært. En hræðilegt eða fylgir ekki eigin samvisku og lætur annað fólk teima sig áfram með hugsunarlausu áliti. Því það að mynda sér skoðun út frá eigin sannfæringu er ekki það sama og að fylgja almenningsálitinu. Ég hefði vel geta fundið trúna, en það ekki það sama og að fylgja því. Ég vil vera samkvæmur sjálfum mér. Stundum alveg á skjön við það sem almenningi finnst og stundum ekki. En þetta nefnilega eitt af mikilvægasta sem við ræðum hér í kvöld. Hvað eigum við að hlusta á í okkar lífi? Við erum öll partur af samfélagi og við okkar þurfum að taka ýmsar ákvarðanir, stórar og smáar. En við treystum ekki á hvaða skoðanir sem er. Ein skoðun hefur meira vægi í huga okkar en önnur. Innsti hringurinn þú, þínar hugsanir og þín gildi. Og fyrir utan þann hringur svo skoðanir fjölskyldu þinnar og vina, allir sem þú elskar og virðir. En fyrir utan allt annað eru síðan allir, almenningsálitið, skoðun yfir gnæfandi meirihluta. Og þegar ég spyr ykkur hér í salnum í kvöld hvað þið vilja helst af öllu treysta, á hverju þið vilja helst byggja skoðanir ykkar, þá held ég alveg öruglega að þið vilja vera samkvæm ykkur sjálfum, að almenningsálitið sé ykkar síðasta svar. Því við í MH erum ekki á móti því að almenningurinn hafi skoðun, heldur erum við á móti því að fólk álíti hvað rétt að þeir einu ástæðu að almenningnu finnst það rétt. Þegar við myndum okkur persónulega skoðun, þá viljum við helst leggja hugsun og alúðu við myndun hennar. Við berum endanum mesta virðingu fyrir skoðun sem vel ígrunduð og djúp. Jafnvel þó þeir séum ósammálæni. En almenningsáliti getur, eðli málsins samkvæmt, ekki verið vel ígrundað. Að eina sem við getum raunverulega vitað almenningsálitið er að það álit almennings og ekkert annað. Ég veit ekki af hverju fólk vill ferma sig þegar verður 13 ára. Kannski það vegna peningana, kannski fólk trúar enn í hélt, en máli nefnilega að ég get ekki vitað. Eftir allar þessar vangaveltir mínar hefði ég auðveldlega geta komist að þeirri niðurstöðu að ég ætti að ferma mig. En þá hefði svo skoðun mín haft meira vægi heldur en skoðun mann sem fermist út af því að það almenningsálitið. Mér þess að skoðun krakka sem að fermist bara til að fá peninga hefur meira vægi heldur en almenningsálitið. Menna þess að svo skoðun ígrunduð að einhverju leiti. Upplýst skoðun afsprengi ígrundara röksemdar. Skoðun sem við berum virðingu fyrir og treystum alltaf skoðun sem vel rökstudd. En við erum að móti almenningsálitinu en þess að það akkurat ekki þannig. Almenningsálitið alltaf illa ígrunduð skoðun því það verður að vera minnsti mögulegi samnefnari. Einu rökin fyrir því að fylgja almenningsálitinu geta því bara verið að fjöldin fylgir því og það versta mögulega röksemd fyrir nokkurri skoðun. Þegar ég mynda með skoðunum hvort ég ætti að ferma mig, þá veit ég upphaf ekki neitt. Einföldustu og auðveldustu upplýsingarnar ágæti þess að ferma sig liggja í almenningsálitinu. En það fyrst þegar ég stíg handan þess sem ég kemst nálægt því að mynda mér persónlega skoðun. En verslingar kjósa eins vegar alltaf að staldra við hjá almenningsálitinu. Góður gestir, þegar ég var í 8. bekk, steig ég út fyrir strauminn, hugsaði og tók sjálfstæða ákvörðum. Allir hérna inni kjósa umfram allt annað að fylgja sjálfum sér og þess vegna almenningsáliti skref í ranga átt. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góði gestir. Hafið eitthvað tíma farið í troðfullan stræt og köldum deins og þessum? Horft út frostmarða rúðuna og hjúfraði ykkur bara í þykka úlpuna? Látið iPodin á shuffle og bara rungaði ykkur. Hafið þið ykkur tíma farið í vesturbæðalög, stíð varlega og hann í heitasta pottin. Sjálfan suðupott samfélagsumræðunar, skipst á skoðunum við spekinga og mist síðan aðeins athyglina. Fyrir gefðu, Egill Helgason, ég datt aðeins út. Ég var nefnilega að pissa. Og Ronja, hvað heldur það Astrid Lindgren myndi segja?
ef þú væri bara kúkandi á fatlaða klósettum út allan bæ. Ef þú væri persóna í einna bókunum, er þið líklegast hent út í smíðaskemmu og þú látið tálga tindáta langt fram á kvöld. Því Astrid Lindgren var með siðferðiskennd og hún var talsmaður almenningsálitsins, eins og allt hugsandi fólk. Því góðu fundamenn, það fullt af hlutum sem við megum alveg gera, en við ákveðum að gera þá samt ekki. Einfallega því við viljum ekki aðrir dæmur. Við höldum ekki framhjá því við viljum ekki særa fólki sem okkur þykir væntu. Og svo viljum við ekki vera brennimert sem einhverju skítæðar. Við megum alveg gera það, en við gerum það ekki. Það siðferði. Og siðferði ekkert annað en álit almennings og það veitir okkur aðhald. Það óskrifaðar reglur samfélagsins sem við förum eftir svo allt gangi bara betur fyrir sig. Og almenningsáliti veitir okkur ekki einungis aðhald, heldur einnig þeim sem sækja vald sitt til okkar. Kjörnum fulltrúum, þingmönnum sem vita að þeir fokka ykkur upp, þá fokkum við þeim. Við viljum að samfélagið hafi siðferðislegan átt að þetta. Og við viljum geta stillt hann sjálf, en ekki afhendan mönnum eins og Tryggva, sem bara talar ekki annað, en líðræðið af þessum á móti líðræðinu. Og misheyrist mér, eða gaf Tryggvi ekki í heilli framsöguræðu sinni, minnst einu einast orði, af hverju við séum á móti líðræðinu. Skýrustu birtingamynd almenningsálitsins. Af hverju eru þú á móti siðferð okkar? Já, það bara af hverju eru þú á móti yfir höfuð að við getum sameinast skoðanir? Ég kannski 40 kíló, en ég mun handrykku ykkur svör. Tryggvi sagði að almenningsálitið myndi bara steypa öllum í sama mót og talaði ekki annað en ferminguna sinni til stuðnings. Ég skal segja þetta bara í einföldu máli. Líðræðið grundvallast á almenningsálitinu. Hefur fært okkur mannréttindi á borðið skoðan og tjáningafrelsi og jafnrétti kynjana og ótal aðra spikfeita hluti. Ertu á móti þessu öllu af því að fólk vill líkast öðru fólki? Já, nei, bara burt með þess að Vigdísi Finnbogadóttur, hún alveg eins strakt og mamma Tryggva. Tryggvi almenningsálit ekkert nema skoðanir fólks, skoðanir okkar. Hvernig vogar þú þér að segja skoðanir okkar séu illa ígrundaðar? Tryggvi sagði að við ættum að taka sjálfstæðar ákvarðanir í stað þess að fylgja almenningsálitinu. Það bara næg ástæð til þess að vera á móti? Það með siðferð? Eigum við að vera á móti því vegna að það hefur mótandi áhrif á fólk? Nei, auðvitað ekki. Ok, MH, svarið með þessu. Hversu marga þekkið sem eru algjörlega vanhæfir að taka sjálfstæðar ákvarðanir af því að almenningsáliti til staðar? Líklega engan og af því að þetta einhver next level meðvirkni sem þau að kljást með hérna. Tryggvi tala hvernig almenningsáliti sé bara illa ígrundað og steyptu öllum í sama mót. Við skulum ræða þetta eftir tekunni. Góðu fundamenn, við pissum ekki sundi, við fáum samviskubiti við kúkum á fatlaða klósettinu og það vill enginn vera stelpan sem rungaði sér í strætó. Þegar MH-ingar tala á móti almenningsálitinu, þá gera þær ekkert annað en að tala á móti siðferðinu. Þeim óskrifuðu reglum sem við setjum okkur, svo samfélagið geti bara virkað eðlið. Og almenningur á sjálfur að setja sér þessar reglur, en ekki sjálfskipaðir siðapostular úr MH. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðu gestir. Ég svona típiskur MH-ingur. Ég meina, lítið á mig. Hass. Það ekki náttúrulega allir gras, en ég ekki bara hass. Og ég reyki það ekki bongi, heldur í plastbygglu úr freskaflösku. Það drekkur engin freska. Ég reyki samt bara svartan afgan, ekki tökka breiðfjöldsúkið. Svo ég líka vegan, en það ekki að því það svo holt. Heldur af því mér svo fucking ant þessi fucking dýr. Ég fer aldrei í bíó, ég horf aldrei á fréttir, ég hlust ekki á útvarp, ég hlust ekki einu sinni á tónlist. Svo orðið þetta svo ótrúlega mikið í tíska að ég eldri kærasta. Svo ég fann mér bara eitthvað gaur í níunda bekk og djöfull hann sturlaður í rúminu. Svo fyrir reglilega mótmála austurvelli og þá ég helst að mótmála einhver sem skipti bara nákvæmlega engu máli eins og vegamerkingar á Vopnafirði. Hvaða kjaftaði það? Það stendur þjættbýli en hvenær maður kominn á Vopnafjörð? Vesló, ég vil að þið svara þessu. Ég aldrei leið, ég aldrei glöð, ég á enga vini, en það það alltaf fucking mainstream að vera hluti af þessu fucking samfélagi. Gott fólk, þetta staðan. Það skiptir ekki máli hvort þú afneitir almenningsálitinu gjörsamlega eða fylgir því allan hátt. Þú ert alltaf komin út í horn. Sá sem fylgir almenningsálitinu hræðist það að bregða út af vananum. Sú manneski að fylgir einfallega straumnum en að þess að hún treystir sér ekki til að mynda skoðanir á einn forsendum. En eins og ég sýndi hana áðan,
þá svo manneska sem reynir að forðast almenningsálitið alveg mikið undir áhrifum þess. Hann verður alltaf að framkvæma og finnast allt sem andstætt við almenningsálitið, sem tekur álita skoðanir hans alveg mikið úr hans höndum. Það erfitt að komast að því hvernig manneska maður í raun og veru. Það krefst raunverulegs hugrekkis að þora að standa á sínu og taka sjálfstæðar ákvarðanir, sérstaklega þeim var í óröggum menntaskólanemi. Því hvað það auðvitað þægilegt að gera bara eins og hinir, en það þýðir líka að fylgja afli sem afmarkar hvernig manneska þú getur orðið. Því hvað almenningsálitið annan lítil rödd í hausnum á þér sem segir þér þú getur ekki, þú átt ekki og þú mátt ekki. Hvað það annað en afl sem lætur þig líða illa bara fyrir það eitt að hafa þínar eigin skoðanir? Bára sagði að almenningsáliti snýrist öll okkar gildi sem samfélag, til dæmis sem að ætti ekki að runga sér í heitapottum, en það væru flesti sammála þau og að við vildum hafna þeim. Vesla þeir eru hugleysingar sem neita horfast í augu við staðreyndir, staldra við hugsa, gæti heimurinn verið betri? Þið hafið það alltof gott í ykkar sigurhúðaðri, bómullarvafðri heimsmynd. Steið út fyrir þægindarhingin, stíð út fyrir vanhugsi gildi samfélagsins, aðeins þannig hægt að breyta heiminum. Arnar hjakkaðist á því að við varum á móti því að fólk hafi skoðanir. Við erum ekki á móti því að fólk hafi skoðanir, en það umræðanir ekki fólk að hafa skoðanir. Farð að tala það sem raunverulega skiptir máli, Veslu. Af hverju á ég að aðhyllast almenningsálitinu bara því aðrir aðhyllast því? Arnar sagði að við MH værum á móti lýðræði því að við erum á móti almenningsáliti. Versló, lýðræði snýst ekki almenningsálit. Lýðræði snýst að hver og einn einstaklingur fær að kjósa sína eigin skoðun, sama hvort þú skoðan sé almenningsálit eða ekki. Þegar ég mynda með skoðun, gerir ég það út af mínum eigin gildum. Ég fylgi ekki bara áliti meiri hluta eins og þið vilji gera. Það væri fínt að þið myndi fylgja raunverulegum orðaskilgreiningum í þessari keppni, en ekki mistúka lýðræði á svona heimskulegan hátt. Góðgestir, eftir þessa keppni þá vil ég þið hugsa um hverjir það eru sem veit ykkur mestan innblástur. Hverjir eru það sem þið lítið upp til og vilja geta staði jafnfætis við? Eru það þeir sem þora augra sjálfum sér og umhverfinu og láta sig ekki skipta hvað öðrum finnst? Eða eru það þeir sem fylgja bara straumnum? Láta almenningsálitið móta sínar skoðanir. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur, góðu fundarmenn. Því hefur verið haldið fram að það versta sem þú getur gert náunga þínum ekki að hata hann, heldur að skeyta engu hann. Að það sé raun verra að virða hann ekki viðlits, hlust ekki á rödd hans, óskir hans og þrár, en að fyrirlíta. Því skugga skeytingarleysis þrýfst ánauðin. Menntaskólinn við Hamralíð hefur valið sér að vera talsmaður þessa skeytingarleysis. Af fúsum og frjálsum vilja hafa þið ákveðið að opinbera fullkomna og algjöra vanþekkingu sína á mannkynsögunni fyrir fullum sala fólk. Og þetta gera þið þrátt fyrir að undanfarin 300 ár hafi einkennst af baráttunni fyrir rödd almennings. Baráttu lýðræðisins gegn skeytingarleysi menntaskólans við Hamralíð. Byltingar hafa verið barðar niður. Pólitískir andstæðingar teknir af lífi og afmáðir úr sögunni til þess eins að viðhalda skeytingarleysi menntaskólans. Skoðanabræður okkar eru myrtir af skoðanabræðurum þeirra. Og þau vilja frekar tala að það ykkar eigin leiðir, fullkomið og algjört virðingarleysi. Og þetta engin rykfallin fróðleiksmúli. Fólk allan heim þráir að almenningsálitið fóið hljómgrunn og ennþann dag í dag tilbúið að láta lífið fyrir málstaðin. Það einungist 3 ár síðan eldar arabíska vorsins tókuð að loga allt hverjus Miðjarðarhafið. Íbúum arabaheimsins finnst sem vori á ný því þeir sjá loks byrta til eftir áratugalanga veru í skammdegi skeytingarleysis. Og því spyr ég hvort lýsir afstaða menntaskólans van þekkingu eða van virðingu á baráttu þessa fólks. Annað hvort það? Því annars hefði Ronni ekki eitt heilli ræðu að tala Hvað geti almenningsálitið verið annað en lítil rödd í hausnum á okkur að hvísla getur ekki, átt ekki, mátt ekki? Akkurru, hvað í gangi þetta? Almenningsálitið eru bara skoðanir sem við deilum með öðrum. Komið ykkur nú á efninu og svarið þeim spurningum sem við krefjum ykkur Ronja, þú talaðir mikið hassreykingarnar þínar. Það hefur greinilega gefist vel. Tryggvi talaði um hvernig almenningsálitið illa ígrundað og steypið öllum í sama mót og hvað það væri alltaf að pína litla krakka til að fermast. Þetta drasl neyðast MH-ingar til að bjóða upp á því þau geta ekki með neinu móti mælt gegn lýðræðinu, siðferðinu eða því að almenningsálitið sé í raun ekkert annað en sameiginlegar skoðanir samfélagsins. Og það nánast móðgun að þau nenni ekki einu svona félaga. Ronja sagðist
Ronja sagðist ekki vera á móti lýðræðinu. Þú ert á móti almenningsálitinu, skoðunum almennings. Lýðræði stjórnarform þar sem skoðanir almennings ráða því hverju stjórna landinu. Ráða því hvaða pólitíska stefna tekin hverju sinni. Þessu ert á móti, Ronja, sama hvað þú tuðar. Og svo talaður hvernig almenningsálitið steifti alla í sama mót. Hvað með siðferði, hemhóingar? Siðferði mannsins sem grundvallast á því sem okkur, almenningi, finnst rétt og rangt. Ertu tilbúin að fórna siðferðinu að því einhverjir fljóta með straumnu? Ég hafði heyrt típublæti í MH en þetta einhverju allt öðru leveliðina. Tryggvi, hvernig færðu það út að almenningsálitið kenni þér að fara þínar eigin leiðir? Er fólk ekki almennt sammála að þau eigum að fara okkar eigin leiðir? Er það þá ekki almenningsálitið að fara sínar eigin leiðir? Svaraðu þessu. Og Tryggvi, þú sagðir að vera hræðilegt að fara ekki þínar eigin leiðir. Þú talaðir bara ekki neitt annað. Já, auðvitað, en málið að almenningsálitið hamlar þér ekkert við að fara nýjar leiðir. Almenningsálitið hinn fullkomni jarðvegur svo nýjar hugmyndir fái brautargengi. Eins og lýðræði og mannréttindabaráttur. Svaraðu fyrir það, Vigdís, þú ert næst. Góðu fundarmenn, það hefur tekið okkur 300 ár af stöðugum átökum að öðlast réttindi sem fólk annars staðar enn að láta lífið fyrir. 300 ár og MH-ingar eru tilbúnir að kasta því öll á glæ. En við verslingar gefumst ekki upp. Því vegferð mannkyns vörðuð baráttunni gegn nákvæmlega sömu þöggun og þau mæla fyrir. Vanþekking, vanþakklæti, vanvirðing. Fundarstjóri, dómarar, andmælendur og góðu gestir. Það eitt sem þið verðið að vita mig áður lengra haldið. Í alþingiskosningunum í vor, þá kaus ég sjálfstæðisflokkinn. Hann vann með 27% atkvæða, en ég get samt alveg viðkend að ég var ekkit sérstaklega ánægð. Aðal ástæðan fyrir því að ég kaus sjálfstæðisflokkinn var svo að hann virtist eini flokkurinn sem vildi koma atvinnulífinn í gang, sem mér finnst vera lykilatriði að bættu samfélagi. Ég satt ósammála ótal mörg í stefnuskráans. Ég ósammála jafnbreytti stefnuðir að ég ósammála stefnuðir í Evrópumálum og ég sett stórt spurningamerki við virkjana framkvæmdir almennt. En þetta það erfiða við lýðræði. Það engin flokkur sem tekur nákvæmt tillit til mín, 19 ára, by curious, stelpu og laugardaginnum. En þetta líka það góða við lýðræði. Sjálfstæðisflokkur vann þó svo að það væri alls ekki verið það sem allir á Íslandi vildu. Lýðræði mein gallað, en það illskásta leiðin til að túlka það sem getur kallað vilja fólksins. Veslingar, þið hafið talað mikið lýðræði hér í kvöld, en hafið miskilið konseptið gjörsamlega. Hlustið vel því hér komum við að lykilatriðinu. Það reygin munur á lýðræði sem stýrist af vilja fólksins, vilja hvers og eins einstaklings og lýðræði sem stýrist af áliti almennings hverju sinni. Almenningsálitið skoðun afgerandi meiri hluta á einhverju tilteknu málefni á tilteknum tíma. En lýðræði ófullkomin leið til þess að túlka ólíkan vilja einstaklinga. Hvert og eitt okkar þarf að taka ákvörðun. Við getum ekki látið stýrast að því sem öðrum finnst. Þegar við tökum þátt í skoðanakönnunum þá ekkert í húfi þegar við segjum gallup hvað okkur finnst. Það hefur engar afleiðingar fyrir mig eða þá sem standa mér næst. En þegar við mætum í kjörklefa hins vegar, þá framtíð þjóðar okkar í húfi. Atkvæði hvers og eins skipti máli og þess vegna látum við okkar eigin innsægi og hyggjuvit ráða för í kjörklefanum. Við fylgjum ekki því sem óskilgreindu meira hluta finnst. Við fylgjum okkur sjálfum. Siggi, mér fannst þú rosa sætur þangað þú byrjar að tala. Hann talaði byltingar, en segðu mér Siggi, hvernig hefjast byltingar? Einhverja manneskju sem hugsa sjálfstætt, rísa gegn, slæmu almenningsáliti. Hvernig vill þú að byltingar haldi áfram? Að fólk fylgi þeim bara að því fjölding gerir það? Fylgi almenningsálitinu? Nei, við viljum að fólk gerir það á eigin forsendum. Siggi sagði að það sem almenningsáliti var í sífellri þróun, þá var það raun jákvætt. Hvernig farið út að almenningsáliti þróist? Ég skal segja svarið. Einhver fær hugmynd sem ekki í takt við almenningsálitið. Þið kjósið alltaf frekar að fylgja því sem flestum finnst hverju sinni. Það almenningsálitið. Siggi sagði áður fyrr hafi ekki verið tekið mark á almenningsálitinu, en nú fáið að njóta sín og því sem samfélagi betra. Við erum hlusti vandlega og vonandi þetta ekki ofar ykkar skilningi, en ólíkar skoðanir mismunandi einstaklinga fá að heyrast í vel upplýstu og nútíma samfélagi. Ólíkar skoðanir eru algjört no-no í einræðisríkjum.
greinilega líka í Vestló. Siggi sagði við í MH varum á móti því að fólk hefði skoðanir. Lol, umræðefni ekki að fólk á að hafa skoðanir. Það grundvallarmiskilningur sem ég vonaði minnist ekki aftur á. Please, segið eitthvað gáfulegt umræðefni. Þið getið talað skóflur til dæmis. Góðu gestir, þrátt fyrir alla galla lýðræðisins, þá tekst ég að lokum að rúma vilja ólíkra einstaklinga og hópa. Almenningsálitinu getur ekki tekist það. Sumir hugsa ekki þegar kjósa, sumir fylgja því sem öðrum finnst. En við hin, sem erum tilbúin að fórna einhverju fyrir samfélagið okkar, erum tilbúin að taka sjálfstæða og upplýsta ákvörðun. Hvað ætli vestlingar séu tilbúinir að gera? Fundarstjóri, jæja, þá það seinni umferð. Förum aðeins yfir þetta. Í einungis einni umferð hefur menntaskólanum við Hamrahlíð tekist að mæla gegn bæði lýðræðinu og siðferðinu. Tekist að mæla gegn öllu því sem við byggjum samfélag okkar á í einni umferð. Þau segjast ekki vera að gera það, þau reyna að dulbóða með einhverju hjali einstaklingsfrelsi og ímyndaða rödd í hausnum sínum. Ekki einungis þetta alveg ótrúlega aumt yfirklór, heldur þetta beinlínis rámt. Sjá nú til. Í hvers konar samfélagum eru sjálfstæðar skoðanir líklegastar til að koma fram? Hvaða samfélög gefa af sér bestu hugmyndirnar? Það það sem ekki tekið mark á almenningsálitinu? Nei, því það eru einmitt samfélögin sem byggja á almenningsálitinu sem eru leiðandi þegar kemur að nýsköpun og hugmyndauðki. Samfélög það sem að rödd fólks fær að hafa áhrif og hugsunarfólk keppist við að ná hilli almennings. Segir mér, hvar myndaðist hugmyndunum réttindi samkynhneigra eða jafnrétti kynjana? Var það í klerkaveldinu Íran eða innræðisríkinu Norður Kóreu þar sem að almenningsálitið barið niður með valdi? Nei, nákvæmlega, því amhengar þið verðið að skilja eitt. Allar góðar hugmyndir eru svolítið eins og fræ. Það skiptir ekki máli hversu góð fræin eru ef þú hefur ekki jarðveg til að sá þeim í. Góðar hugmyndir verða ekki að veruleika nema þeir fái hljómgrunn. Þessi hljómgrunnur, þessi jarðvegur sem við sáum hugmyndum okkar í er almenningsálitið. Því skoðanir okkar breyta ekki heiminum ef við náum ekki eyrum annarra. Það er einungis í samfélögum þar sem að almenningsálitið hefur rödd að við getum kallað á breytingar. Einungis í samfélögum þar sem að almenningsálitið skiptir máli. Jæja, förum aðeins yfir þetta. MH hefur tekist að tala gegn lýðræðinu, siðferðinu og samfélögum þar sem að góðar hugmyndir verða að veruleika í einni umferð. Viti sakaðurkum að tala fyrir einræði. Hvað eiga allir þeir sem að beita sér gegn skoðunum almennings sameiginlegt? Vilja ekki draga úr vægi þeirra, grafa undan almenningsálitinu? Jú, og þetta málflutningur einræðisins. Þeirra sem tala gegn lýðræðinu og lýsi svo fádamar hróka að þetta skammast ykkar. Það stendur ekki steinni við steini í málflutninga MH-inga. Í fyrstu ræðu sagði Tryggvi að almenningsálit væri álit allra utan fjölskyldunar. Þá kom Ronja í punkt og fullyrði að almenningsálitið væri hópurinn sem lét hann reykja hass og eiga eldri kærasta. Rúsinni pilsundar var svo þegar Vigdís talaði að almenningsáliti væri bara meiri hluti fólks. Hvernig eigum við vestlingar að svara ykkur ef þið talið ört þvert á hvort annað? Þetta eins og að rökra við þríhöfða hundin Fluffy úr Harry Potter. Þetta ósamræmi ykkar ekki að gera neinum greiða. Almenningsálitið bara sameiginlega skoðanir okkar og þið eruð á móti. En hangar í guðana bænum, hvað haldið þið eiginlega að orðið almenningsálit þýði? Það þýðir auðvitað ekkert annað en álit almennings, álit fólks. Þetta höfum við sagt aftur og aftur hér í kvöld, en engin eru svörin. Þau hafa frekar talað almenningsálitið sem einhverja hjarðleðilsmaskinu, en það geta þau ekki mætt okkur í rökræðin. Því spyr ég eins og bilið plata. Af hverju eru þið á móti skoðunum sem við deilum með öðru? Ég vil fá svör strax, og ekki hvað Vigdísar Hauksdóttir strax, heldur strax. Vigdís, lýðræði tæki til þess að mæla álit almennings og gera honum kleift að hafa áhrif. Lýðræði ekkert annað en leið fyrir almenningsálitið til að stjórna farsælustu ríkjum sögunar og því trúið ég ekki að þessi að reyna að neita því. MH-ingar þykist vera fylgjandi skoðunum einstaklingar en samt á móti almenningsálitinu og því spyr ég sem leikmaður hvenær verða einstaklingsskoðanir að almenningsáliti? Hversu marga þarf sem eru sammála? 10? 20? Var krísa í liðinu ykkar þegar þið ákvaðið öll að vera móti því þá sammáldið þessum skoðun? Nei, þetta heimskulegt svar við heimskulegum pól. Góðir fundamenn, sú staðhæfing að almenningsáliti drepi niður sjálfstæða skoðun, sjálfstæða hugsun stendst náttúrulega enga skoðun. Sjálfstæð hugsun, nýsköpun og hugmyndaauðgi gætu aldrei þrifist ef ekki væri fyrir almenningsálitið. Það jarðvegurinn sem við sáum góðum hugmyndum í. MH-ingar boða hins vegar engar góðar hugmyndir. Bara stöðnun. Og það til orð yfir svoleiðis fólk. Amish. Fundarstjóri, ég ætla að segja hvað skoðun er. Skoðun álitamáli sem byggtur á forsendum. En mér finnst kaffi gott, þá eru forsendurinn að þær að mér líkar beiska bragðið.
Önnur manneskja getur sagt henni finnst kaffi gott en af öðrum forsendum. Henni finnst kaffi kannski gott því hún fílar litin. Báðum þykir kaffið gott en forsendunnar eru ólíkar. Þess vegna deilum við sömu niðurstöðu en álít okkar gjör ólíkt. Þetta dæmi sannar þá fullyrðingu að sama afstaða getur komið frá ólíkum skoðunum. Þess vegna getur sagt að allir hér inni vilji kjósa vinstri græna og allir vilji kjósa framsók því báðir flokkar hafa sama markmið. Þeir vilja báðir skapa betra samfélag. En það sem greinir eins og á milli okkar eru forsendurnar og leiðin að niðurstöðunni sem við stefnum að. Við höfum talað að ef ég hef skoðun á einhverju en engin ástæður á bakveðana, þá hún ekki neinum rökum reist. Skoðunin innihaldslaus. Sú forsenda skoðunar að mörgum öðrum finnist það líka versta mögulega röksendafæslan í stöðunni. Ef ég segja Miley Cyrus frábær, bara því einhverjur aðrir segja það, þá hef ég enga persónlega ástæða baki skoðunar minnar. Eina sem ég geri að fljóta með strömmnum. Og þetta nefnilega það eina sem við vitum almenningsálitið. Við getum ekki vita persónlegar ástæður því það eru engar persónlegar ástæður á bakvið almenningsálitið. Leið og ég hef einhverja forsendur fyrir skoðum minni, þá getur það ekki lengur talist almenningsálit því þá ræðist það mínum ástæðum og verður þar að leiðandi mín skoðun en ekki skoðun almennings. Allt sem verslingar eru búnir að skera hér í kvöld að ásaka okkur að vera á móti lýðræði, siðferði, þróun mannkyns og sjálfstæði einstaklinga. Við erum búin að afsanna hver einasta punkt, en það sem skiptir máli hérna að Versló búin að færa lítil sem engin rök fyrir sínu málstað. Þessu verðið að svara, hvers vegna almenningsáliti betra en álit einstaklingsins? Af hverju eigum við bara að fylgja því vegna þess að fjöldin gerir það? Verslingar hafa tönglast í sífellu á því að almenningsáliti sé skoðanir einstaklinga. Versló, við byggjumst við meira af ykkur. Af hverju flettið við ekki upp í orðabók áður en í keppið í Morfís? Einstaklingsskoðun ekki það sama og sameiginlega skoðun afgerandi meiri hluta. Vandræðilegt fyrir ykkur. Arnar sagði að hugmyndir yrðu aldrei að neinu nema ef almenningur tæki undir þær. Arnar, mót endilega svara því næstu ræðu hvernig nýjar hugmyndir verða til ef allir fylgja bara öllum hinum í einhverju hugsunarleysi. Hugmyndir verða ekki að neinu nema í samfélagi sem fagnar og stýður margbreytileikan. Almenningsáliti gerir það ekki. Það einsleitt og leiðilegt eins og verslingar. Verslu ofa sagt að almenningsáliti væri einhvers konar forsenda fyrir siðferði. Nei, það vilja vantilega allir vera næsu hvern annan. Jú, auðvitað nema þið. Þið eru svo ógeðslega hrifin af almenningsálitinu. Þið vilja helst hrúa öllum undir eina sameiginlega skoðun. Tjúvill að klikka. Versló segja þau séu með almenningsálitinu sem konsepti en verður ekki endilega fylgjandi skoðunum sem í því fælist. Þér, ykkur finnst þess að bara svo ógeðslega mikilvægt að fólk sé sammála. Gæði skoðunar liggur ekki í því hversu margir deilinni. Þið þurfum að segja okkur hinum hvers vegna almenningsáliti betri skoðun en aðra skoðunir en ekki bara að það sé næs að fólk sé sammála. Því það í besta falli léleg rök. Versló hafa sagt að almenningsáliti geti verið vel ígrundað. Versló, almenningsáliti getur einmitt ekki verið vel ígrundu skoðun. Eina sem orðið almenningsáliti felur í sér að það almenn skoðun yfir gnæfandi meirihluta. Eina mögulega ástæðan fyrir því að fylgja þessu áliti að öllum öðrum finnst það og það aumingjarlegasta afstaða heims. Góðir gestir, við viljum öll fylgja því sem við teljum rétt að gera sjálf, en með því að fylgja almenningsálitinu fórnum við eigin forsendum. Með því að leyfa almenningsálitinu að draga okkur áfram án persónlegra ástæðna eða álits, þá skiptir engu máli hver útkoman Hún verður aldrei okkar eigin. Fundarstjóri, stígum aðeins til jarðar og tölum hlutina eins og þeir eru. Ég bara venjuleg 17 ára stelpa með fullt af skoðum. Sumar eru vel rökstuddar og aðrar ekki. Stundum stend ég fast á þeim og stundum með mér bara nákvæmlega sama. En við höfum öll okkar skoðanir sem að skipta okkur máli. Og ef við tökum öll þessi álit okkar saman, liggur í hlutarnins eðli að það eru bara margir sammálum alls konar hluti. Og í ríki, þar sem öllum frjálst að mynda sína eigin skoðanir, það óhjákvæmilegt. Og síðast þegar ég athugaði, þá búum við mitt í þannig ríki, sem betur fer. Góðu fundamenn, þetta finnst mér mitt vera kjarni málsins. Almenningsálitið mótað af okkur sjálf. Þetta ekki bara eitthvað ský sem að hangir yfir okkur og mengar hugsanur okkar. Þetta bara við og okkar skoðanir. Og hvað svona slæmt við það? Stundum við sammála og stundum við ósammála. Sum skoðunum deilum við með öðrum og aðrar bara fyrir okkur eigin. En þannig eru skoðanir og þannig viljum við hafa þær. Við verslingar viljum að fólk geti verið ósammála, alveg eins og það á að vera í lagi að fólk hafi sömu skoðanir og aðrir. Annað
bara svolítið særandi. Það særandi að MH-ingar mæli gegn skoðunum okkar bara vegna þess að við erum sammálaðar og af engri annari ástæði. Já, mér finnst vesturbæri í skóður eins og svo mörgum öðrum. Mér kaupi mig föt í H&M og mér finnst ófegur snýr aftur bara helvíti súr bíómynd. Og það fullt af fólki sem sammála mér mynda og bara eitthvað slæmt við það. Finnst ykkur skoðanir vera svona svo tannburstar, MH-ingar? Það eru allt í lagi svona einar og sér en þú ætlar að deila með ykkur öðrum? Nei, þá það bara ógeðslegar. Tryggvi sagði að almenningsáðaldi drægi bara úr sjálfstæri hugsun einstaklinga. Vítu fyrirgjafu, en hvernig dregur þá sjálfstæði að deila skoðum sín? Hver ertu? Gísla á uppsölum? Bjartur í sumarhúsum? Hei, Tryggvi, kemur að mótmæla mannréttindabrótum í heiminum? Nei, ég sjálfstæður. Tryggvi, frjóska barnið þitt. Almenningsáliti samastendur á skoðunum einstaklinga og því var ég bara ansi erfitt fyrir okkur að andmæla því þegar við mælum með ykkur sem samastendur af skoðunum fólks. Þeis. Vitís, umræðuefnið ekki verum sammála almenningsálitinu. Nei, umræðuefnið almenningsálitið og við erum fylgjandi því að til sé almenningsálit. Tryggvi vitnaði orðabókaskilgreininguna, skilgreiningu hins rökþróta manns. Ekki nóg með það að heldur var hún röng. Snarapunkturis, orðsifabók Íslensk menningarsjóðs, með okkur í liði. Hættu þessu rugli. Vigdís sagði bara algjörlega orðrétt. Við tilbúin að fórna einhverju fyrir samfélagið. Já, það greinilegt. Það eru þeir sem eru að fórna lýðræðinu, siðferðinu og reiki ykkur að flott. Vigdís, þú sagðir að lýðræði væru skoðanir einstaklinga. Nú, og úr hverju samastendur almenningsáliti þú? Það bara ekki samastendur skoðanum einstaklinga? Gjöfum sér kúka afstaða! MH-ingar vera að skleima því að almenningsáliti sé ekki eitthvað sem við erum að pæli að láta vera veruleika eftir keppnina. Það til og erum því öll einhverju hugsanleysir uppvakningar af því að almenningur hafi bara einhver sameiginlega álit. Nei, og þess vegna þetta óþarfa hræðslu áráður. Tryggvi fullerti það að bara almenningsáliti veri illa í grundu skoðun alltaf. Þú ert nú meiri kallinn. Reyndar, þá ertu bara meira ballið. Þetta djöfusins kjaftaði hjá þér. Góðu fundamenn, ég bara venjuleg 17 ára stelpa, en ég veit að forsenda framfara að almenningur hafi áhrif. Viljum við að fólk geti sameinast skoðanir? Við verslingar segjum já og viljum leið gefa ykkur öllum rödd til þess að taka undir. MH segir nei. Leið og þau þakka niður í fjöldanum. Myndið ykkur skoðun á meðan orðið ennþá frjálst. Fundarstjóri, eftir þessa ræðu þá munið þið myndið ykkur eitthvað álit á mér, hvað sem það slæmt eða gott. Þetta álit ykkar á eftir að vera byggt á því sem þið sjáuð núna fyrir framan ykkur, yfirborðinu. En ekki mér sem mannesku, því þið þekki mig ekki. Einstaka einstaklingar innan þessa hóps þekkja mig og einhverjum ykkar á ég kannski eftir að kynnast en þið sem almenningur, sem ein heild, getið ekki þekkt mig. Og þess vegna hefur álit ykkar á mér nákvæmlega ekkert vægi. Almenningsálitið getur ekki rúmað allar hliðar manneskunar. Það getur ekki rúmað allar gallana, allar hugsanir og þrárinnar. Það getur ekki rúmað allt sem hún er. Vesla þegið eina ræða eftir og ég vil að þið svari mér. Hvers vegna skynsamlega fyrir móðu mína eða vin eða kærasta eða bara hvert sem að dæma mig eftir manneskjuna yfirborðinu frekar en eftir raunverulegri manngerð minni? Eru þið virkilega svona einföld? Allt bara annarkort svart eða hvítt í ykkar heimi? Þið komast allan ekki mikið lengra út í gráan. Heimurinn svo miklu meira en það. Við erum miklu meira en það. Ég vil alla liti, ég vil gráan og bleikan og bláan, ég vil gera ráð fyrir öllum krókum og kimum manneskjunar. En þið vilja greinlega lifa í þessum ógeðslega yfirborðskenda og sterila heimi sem stjórnast af yfirborðs af almenningsálitinu. Verslega ef þið ætla að standa með eitthvað málstað, þá verðið þið sama hvað að vera fylgjandi almenningsálitinu frekar en eitthvað einn. Þið verðið alltaf að treysta hvað almenningi finnst, en aldrei hvað ykkur sjálfum finnst. Og ef ykkar afstaða rétt, ef almenningsálitið alltaf ákjósanlegra, þá aðal leiðarvísin að mér sem mannesku það sem birtist á yfirborðinu, það sem sjáuð fyrir framan ykkur. Allt sem ég er ljósærð, mjög sexy stelpa í MH. Verslingar halda áfram að segja lýðræði grundvallist á almenningsáliti. Ok, hlustið vel.
Ég, einstaklingur, allir almenningur. Almenningsáleit rúmar ekki einstaklingshugsun. Leið og maður hugsar persónulega, þá getur það ekki talið almenningsáleit. Ef maður fylgdi bara almenningsáleitin í lýðræðiskosningum, þá gæti maður bara fylgt fjöldanum og af þeirri einu ástæði að fjöldin fylgi því. Þetta nóg skýrt fyrir ykkur? Verslóð þið verðist haldað ein að án almenningsáleits séu við öll bara einhverjar heilalausar apar. Þið eru ógeðsleg. Hafið þið enga trú á sjálfstæðri hugsun og hafið þið enga trú á því að fólk geti verið gott hvert við annað af því það langar sálið til þess. Þið hugsið viðbjóðslega. Arna sagði að almenningsáleiti væri jarðvegur allra skoðan okkar. Áður en ég skýti í kaf vil ég minnast á að almenningsáleitið og almenn skynsemi ekki sami hluturinn. Almenn skynsemi ræðst af því hvernig ég haga mínu daglega lífi og samskiptum mínu við annað fólk. Almenningsáleitið bara það sem afgerandi meiri hluta finnst á hverju sinni. Hvað heldur þú að raunverulega stýri lífi hugsandi mannsarnar? Almenn skynsemi að það sem öðrum finnst á hverju sinni, svaraði mér. Bára og Arnar spurði af hverju við værum á móti skoðunum sem við deilum með öðrum. Þetta mjög heimskuleg spurning. Það svo margt sem fólk getur verið sammála Það engin trygging að skoðun sé gáfuleg þó margir eru sér sammála. Sem dæmi þetta má líta hérna hægra megin til salinn. Bára sagði að Vesla væri ekkit endilega sammála almenningsálitinu, þau vilja bara þessi til. Okay, Bára, það reyn munur á almenningsálitinu og það hvort almenningur megi hafa skoðun. Almenningsálit einhver ákveðin skoðun sem yfirgnæfandi meiri hluta hefur á tilfinningu máli. Við erum á móti þeirri tiltekinni skoðun á hverju sinni. Góðu gestir, þið megi dæma mig eins og ykkur sýnist. Hvað ykkur finnst eða finnst ekki mig, skipti mér einn voða litlu máli. En það sem er virkilega hættulegt við almenningsálitið að þetta á ekki bara við manneskjur. Þetta á við allt. Almenningsálitið hefur mjög takmarkaðan skilning. Og þess vegna eigum við ekki að treysta það, fremur hún okkar eigin sannfæringu. Fundarstjóri, þegar Abraham Lincoln flutti Gettysburgar ávarp sitt í miðri hring yðu þrælastríðsins, voru framtíðarhorfir hins unga lýðveldis ekki bjartar. En sannfæring hans stóð óhögguð þegar hann mælti Raddir leiðtoga framtíðarinnar munu ekki hljóma úr þinghúsum og ræðupúltum, heldur mun hún berast þangað inn af götunum og frá heimilum þessa lands. Þannig tryggjum við frið. Röddins almenna borgara má því aldrei þagna og almenningsálitið skal aldrei flúið. Ræðulið menntaskólans við Hamralíð hefði betur gert þessi orðað sínum hér í kvöld. Því við hafi ekki gert annað en flúið undan þeim spurningum sem við höfum þráspurt þau Í fyrstu ræðu kvöldsins spurðum við verslingar hvort þeim þætti æskilegt að fólk geti sameinast skoðunir. Þrátt fyrir ítrekaðar tilraunir láðist menntaskólanum að svara þessari einföldu spurningu og hafa komið með fjöldan allar af skilgreiningum en hafna okkar jafnóðum. Almenningsálitið ekkert annað en skoðanir sem fólk deilir með öðrum. Mennskjælingar hafa hlaupið undan í flæmingi þegar við höfum krafist þess að þau gerir grein fyrir málflutningi sínum. Hvers vegna lýðræðið farsælasta stjórnarform veraldar ef almenningsálitið eitthvað sem við eigum að streitast á móti? Því lýðræðið almenningsálitið í sinni skýrustu mynd. Ekki láta blekkjast af barnalegu útúrsnúningunum þeirra. Þau eru tilbúin að fórna rödd almennings og boða ekkert í staði. Einungis auman kattaþvott og yfirklór. Sem kristallaðast í því þegar þau öll hafa reynt að draga umræðuna niður á hallarisplanið með því að mála þetta upp eins og allir eigi bara fylgja almenningsálitinu alltaf. Hér kemur mín tilraun til að draga þau upp á okkar plan. Þið getið annarkvort verið á móti almenningsálitinu að forminu til, það á móti því að almenningur geti yfir höfuð mynda sér skoðanir, eða þið getið verið á móti því efnislega. Það á móti almenningsálitinu að því að skoðanirnar okkar eru svo lélegar. Hvort það? Því að mannigar, þetta ekkert flókið. Viljum við að álit almennings skipti einhverju máli? Hvort viljum við lýðræði eða skeytingaleysi, siðferði eða siðleysi? Það hefur tekið okkur 300 ár af stöðugum átökum að finna svarið við þessum spurningum. Þú flyttur síðustu ræðu ykkur í kvöld, Vigdís, hvert ykkar svar? Og vonandi það betra en þegar Tryggvi svaraði siðferðispunktinum okkar með því að segja Jú, auðvitað viljum allir hafa það næs. Ha? Siðferðið með okkur í liði og okkar sterkustu rök og þú bara samþyktir það. Næs. Nice. En samt svona ángríns, þið verðið að svara þessu almennilega, þannig virkar morfísku. En ok, emma og ykkar, þannig að þið eruð í alvöru að segja að almenningsálitið sé ekki raun skoðanir fólks. Þegar í fjandanum erum við þá að spyrja fólk að í kosningum og skoðanakörnunum. Hvort að kunna gera X? Nei, við spyrjum skoðanir fólks sem mynda svo almenningsálitið. Ég myndi kjósa X ekki, MH. Tókuðu líka eftir því góði gestir hvernig þið snerir sig út úr lýðræðinu því þið vita að það þeirra eina útgöngulir. Þetta vesældarlegt, emóingar, og þið eigið ekki roð í strákin.
Vigdís spurði hvers vegna það væri betra fyrir þá sem þekkjana að dæma sig af yfirborðinu. Hvað bull þetta? Góði gestir, sjáu þetta. Þau eru að flýja rökræðuna með svona titlingaskít og svara ekki því sem skiptir máli. Hlustið eftir því. Vigdís og raunar allt emhóliðið segir að þar sem við verslingar erum með almenningsálutinu þurfum við alltaf að fylgja því og alltaf að treysta því og alltaf að segja það sé best. Eru þið sturlu? Haldið að morfís virki svona? Ég búin að vera einn í 3 ár og ég hef aldrei heyrt annað eins rugl. Vigdís, kottu hérna upp og vert á móti öllu því góða við almenningsálutin, annars eru þið búin að tapa. Góðfundamenn, í fyrradag voru 150 ár síðan Abraham Lincoln flutti Gettysburgar ávarpið. Á þeim 150 árum hefur heimsbyggðin sannfærstum að áhrif almennings sé þess virði að berjast fyrir en ekki berja niður. Eftir 150 ár af stanslausri sigurför almenningsálutsins eru MH-ingar tilbúnir að afneita öllum þessum sigrum. Fyrirgefið þeim, því þau vita ekki hvað þau gera. Fundarstjóri, ég veit ekki hvað þú ert að pæla. Kannski ertu þreyttur á að sitja inn og hlusta okkur. Kannski ertu að telja mínúturnar þar til að klára. Ég veit að tímaverðirnir að því. En ég veit samt ekki hvað þeim fyrst ræðuna mína. Þekking mín takmörkuð og hún verður það alltaf. Það frábæra við að vera hugsandi manneskja að ég geti mér til skoðanir annara og stíð út fyrir eigin hugsunaheim þrátt fyrir að vera nánast alveg óviss hvað fólkin í kringum mig finnst í raun og veru. Ég mun aldrei þekka sjálfa mig algjörlega. Ég mun aldrei þekka fjölskyldu mína, vini eða fundarstjóra algjörlega. En það sem ég veit enn minna almenningur. Ef ég veit að almenningi finnst eitthvað, þá veit ég bara að almenningi finnst það. Ég veit ekki neitt meira. Það skiptir ekki máli hvort almenningisáliti sé gott eða vont, það bara veitir okkur ekki nægar upplýsingar. Þegar við myndum okkur skoðun, þá verðum við að afla okkur upplýsinga. Það krefst vinnu, en ég vissum að sú vinna sé vel þess virði sérstaklega ef við viljum hafa útpælt álit á samfélagi okkar og taka virkan þátt í því. Það auðveldara að sitja hjá og taka ekki afstöðu. Þess vegna skil ég alveg veslinga. Það erfitt að vera raunverulegur þáttakandi í samfélagi. Þegar skoðanir mínar eru upplýstar og úthugsaðar, þá stendur eitthvað á bakvið þær. Það eitthvað í húfi ef skoðanir mínar eru rangar eða réttar og ég mun bókstaflega standa og falla með þeim. Það ekki þægileg afstaða. En ef ég fylgi hins vegar almenningsálitinu, þá ekkert í húfi. Ég get alltaf skellt skuldina á okkur annan. Ég get alltaf fyrt mig ábyrð því það ekkert sem ég lagði það afstu. Ég var bara menn. Getum við raunverulega treyst einhverju sem hugsar alltaf þannig? Viljið þið lifa í samfélagi sem stýrist af slíku hugafari? Veslingar kæru gestir hafa logið að ykkur þegar hafa satt að almenningsáliti sé bara einstaklingsskoðanir samfélagsins. Vesló aumkunarverðu fávitar, þá myndi þetta ekki heita almenningsálit, heldur einstaklingsskoðanir samfélagsins. Það sorglegt að þið hafa ekki talað eftir réttri skilgreiningu orðsins í kvöld. Það svo leiðilegt að rökræða við lygara. Siggi, ég á móti öllu því góða við almenningsálitið því það ekkert gott við það. Það yfirborðskennd skoðun sem það eina sem þú veist er að fjöldin fylgi því. Almenningsálitið rúmar ekki nýjar hugsjónir og stefnur. Almenningsálitið stöðnun. Siggi sagði að við höfum flúið lýðræðisumræðina með barnalegum útisnúningum á meðan við höfum svarað í hverju einustu ræðu. Lýðræði stjórnast af almenningsálitinu fylgdu við bara fjöldanum. Við förum ein í kjörklefa. Siggi býtur sérst alltaf frábært og allir sammála, sterkast af merki það því að samfélag upplýst einmitt þegar fólk hefur mismunandi skoðanir og að þær geti allar rúmast innan samfélagsins. Veslingar vilja bara eina skoðun, almenningsálitið. Allir voru nefnilega svo sáttir bara þegar þrælahald réði og kúgun kvenna og svona því þá allir sammála. Bara sagði að Vesló væri með mismunandi skoðunum en vildi ekki útiloka almenningsálitið. Fyrir geði þið myndi alltaf kalla mig femínista að ég bara umberði konur. Góðu gestir, ég veit að ég get ekki haft upplýsta skoðanir á öllu. Stundum mun ég þurfa að fylgja almenningsálitinu. En ég held að í hvert skipti sem við myndum okkur skoðanir sem eru einhverjum rökum ristar, þegar við stöndum og föllum með álit okkar, þegar við hættum að pæli því sem öðrum finnst, þá fyrst
getum við byggt upp inntaksríkt og áhugavert samfélag. Samfélag hugsandi manna. Já, komið þér sæl. Andri heiti ég. Hef aldrei unni morfískeppni og leiðilegur þegar ekki fullur. Og til að bæta gráuna svart, þá var leita á mér hefði labbað hérna inn. Þannig að hérna, þeir sem byggust við ykkur skemmtilegur óttadómarræði, þið getur bara aðeins hérna. Gleimt því. En að, var ég eini sem mætti hérna og bjóstu við ætlum að ræða hérna framtíð Eiðsmára. Þú líka? Ok, það sem kertafleiting á tjöldinu eftir. Já, ég leiðilegu þegar ég trú. Sko, þetta var skemmtileg kemni og ég þakka náttúrulega bara fundastörunum kærlega fyrir gott utanumhald og öllum, hérna, öllum því frábæra fólki sem kom með lampa til okkar. Ég veit ekki, ég vona að það ekki trublaði ykkur hann í miðinni. þetta var ekki fyndið. Já, sko, í kvöld þá gerðist það skemmtilega og ekki skemmtilega. Tveir dómar að dæmdi öðru liðinu sigur og einn dómar að dæmdi hinu liðinu sigur. Sá dómar að dæmdi öðru liðinu sigur, hann dæmdi þýlið sigur með það miklu mun að það lið vinnur ekki af því að 60 stiga reglan fyrir í gang. Eða skildi þetta einhver? Já, hvað það? Ég skal hérna útskýra það eins. Þetta sem þannig að hérna, tveir dómarar dæmdu sigur liðinu sigur en þeir eru með færi stig heldur en taplið. Þannig að taplið tækna sem fleiri stig en af því að einn dómar dæmdi tapliðinu það stóran sigur að þá fer í gang svo kvöldu 60 stiga regla og tapliði sem var tapliði orðið að sigurliði og það vinnur, fattiði? Fattiði? Það fyrir í svona tölfræði, svona, ég retrú. Má hún okkur segja þetta? Ok. Sko, heildastíðin í kvöld voru 2941. Ég er búin að segja ykkur ég tapaði öllum morfískeppnum sem ég kefti og önnu þeirra var á móti MH og hinn á móti Vestló. Hérna, þetta var þannig að það var ræðumaður kvöldsins og ræðumaður kvöldsins heitir Sigurður Kristinsson. Næsti maður eftir honum var með 21 stuð eftir honum, ok. Þá komið að því sem að allir hefði beðið eftir og þetta nú ekki lítil viður ekki þetta, MH og Vestló. Synd að þið skulið hafa þurft að mætast svona snemma, en sigurlið kvöldsins sem að fer áfram á tveggjadómarreglunni. Vestlunarskóli Íslands.